Lxir fell-awen, merḥba yes-wen s ahil-nneɣ, ahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu i tṣebḥit-agi n lǧemɛa, akken nemsaɣ tannumi yid-wen, tadwilt n tcerɛit n ddin i d-tuɣalen ar ɣur-wen yal tikkelt si 11 alamma d ttnaṣfa n wass, lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbya Dyar, ɣef iseqsiyen-nwen, ɣef temsal i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. Ar lxir, merḥba yes-k a Ccix. Ar lxir fell-awen, sslam ɛlikum. Ad smektiɣ s inumiṛunen n tilifun ɣer yilem 26 12 90 44, neɣ ilem 26 12 90 41. Aql-aken-id srid lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbya i lmendad, i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen i ken-iceɣben i tṣebḥit-agi. Faḍma yid-neɣ, ar lxir, merḥba. Ar lxir a weltma, bɣiɣ ad hedreɣ justement akked Ccix. Anɛam, yerbeḥ, am d-isel. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Allô? Allô, anɛam. Ccix Burbya. Anɛam. Axir fell-awen. Axir fell-am. Ça va, amek i tettilim, ça va? Ad kem-iɛuzz Rebbi, lḥemdullah. Lḥemdullah, lḥemdullah, ad ken-inewwer Rebbi, ncallah. Amin aǧmaɛin, ncallah. Ad ken-iǧǧ Rebbi, nekkni meqqar tekksem-aneɣ lxir, tekksem-aneɣ kullec. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ncallah. Yesselmek, tura bɣiɣ ad steqsiɣ nekkini, taẓallit n lefjer. Sliɣ yumayen-agi di la télévision, ccix la télé, yenna-d tzemrem ad tɣermem lefjer. Tura nekk ttẓallaɣ ṣṣbeḥ akked, ɣermeɣ dayem, dayem ɣermeɣ, yumayen ɣermeɣ, tura mi ara kkreɣ ṣṣbeḥ, ma zemreɣ. Atan ad ɣermeɣ ayen ṣṣbeḥ, ḍhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Yiwwas, ma zemreɣ yumayen, ttarraɣ yumayen. Tura bɣiɣ lefjer, tikwal ur zmireɣ ara ad kkreɣ, ttenkareɣ ara. Tura mi d-yenna tzemrem ad tt-id-tɣermem. Tura amek ara, bɣiɣ ad fehmeɣ, meḥsub amek ara tt-ɣermeɣ. Voilà. Voilà, après lqaḍa-nni, neɣ avant. Ṣaḥit, wagi kan i d aseqsi-inem. Wagi a weltma, wagi. Qqim di lehna, ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu, ncallah, amin. Tanemmirt. Ɣer yilem 26 12 90 44, neɣ ilem 26 12 90 41, iseqsiyen-nwen, ama di temsal n ddin neɣ n ddunit, i lmendad d Ccix Ɛebderreḥman Burbya, i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen i tṣebḥit-agi. Tessawel-d Faḍma, mazal-itt awal nniḍen. Crif, ar lxir. Axir fell-awen. Merḥba yes-k, a gma, ar lxir. Leɛnaya, bɣiɣ ad kem-steqsiɣ. Anɛam, yerbeḥ. Ɣef lweɛd-agi xeddmen akkagi di lemqamat. Anɛam. Est-ce que yeǧǧuz neɣ ur yeǧǧuz ara? Xaṭer llan agad i k-iqqaren yeǧǧuz, llan agad i k-iqqaren d leḥram. Lweɛd i d-telhaḍ. Umbeɛd ur neḥṣi ara wara netbeɛ. Lweɛda i d-tenniḍ, aseqsi-inek ɣef lweɛda. Ɣef lweɛdi, wi, ɣef lweɛdi, wi. Am ukken ass-agi i taddart xedmen lweɛda i lemqam aqdim, ɛla kulli ḥal. Chacun ixeddem-tt. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tira s ttawil n ṛṛadyu. Ad d-rnuɣ yiwen usteqsi ɣef tẓallit. Ɣef tẓallit, ɣef ifassen, ɣef wa k-iqqaren s lqebḍ, wa k-iqqaren s ṭṭerf. Ass-nni ur ḥṣiɣ ara tura amek yeǧǧuz, amek i ilaq ad nẓer. Anɛam, ɛawed-d kan, ulac uɣilif. Aseqsi ɣef tẓallit. Ɣef tẓallit. Anɛam. Ɣef tẓallit, wa k-iqqar ad tserrḥeḍ ifassen-ik, wa k-iqqar ad tuqmeḍ ifassen-ik akkagi wa ɣef wayeḍ. Anɛam. Ur neḥṣi ara tura wara netbeɛ. Tfehmeḍ-d a ccix? Nefhem aseqsi-inek. Ṣaḥit a ccix, ad iɛawen. Akka ṣaḥit, ncallah. Ak-nsel, ak-nsel aseqsi-inek, ma ulac aɣilif. Axir fell-awen, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Nekk bɣiɣ ad k-in-fkeɣ yiwen n ssuɛal. Ɣef tmecreḍt n tɛeccuṛt, qqaren belli d leḥram. Tura ur neẓri ara amek. Ma nwali nekkni i tmura n Leqbayel aṭas i izellun. Wiyiḍ qqaren-d d leḥram. Bɣiɣ ad ẓreɣ ṛṛay-nwen a ccix. Allez. Yerbeḥ. Ad teqqimeḍ s ttawil n ṛṛadyu ad tesleḍ i tiririt. Allez, filaman. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, isawal-nwen dima ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Nadir, wakken ad aɣ-d-yessiweḍ asufeɣ n tedwilt, lakked kra isawal-nwen. Ad d-smektiɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i lmendad i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen i ken-iceɣben ama di temsal n ddin neɣ n ddunit. Dehbiya, lxir. Yerbeḥ. Anɛam, aql-ikem-id yid-neɣ. Xir, merḥba. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Burbiya. Nɛam. Ɣef win s yedrimen, win s les intérêts, ma zemreɣ ad ten-fkeɣ ɣer taddart ad xedmen les projets, neɣ ma zemreɣ ad ten-fkeɣ i imuḍan, wid ay yettwalin. Yerbeḥ. Voilà. Tanemmirt. Ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ di tedwilt-nneɣ. Ɣer yilem 26 12 90 44. Sliman yid-neɣ, ɣer lxir. Mreḥba. Axir a Racida. Merḥba yes-k, anɛam. Ça va? Ça va, lḥemdullah. A Racida, bɣiɣ ad sɛeddiɣ Docteur Burbiya. Aql-ik-id yid-s srid, tebɣiḍ berru ṣṣawab, neɣ amek? Seqsi-t ma tebɣiḍ srid. Anɛam, ad k-nsel, ma ulac uɣilif, ad k-nsel. Bac kan tseqsaḍ yiwen l'amr akkenni. Anɛam. Ẓriḍ ihi weltma. Anɛam, aql-ik-id yid-s. Allo? Anɛam, ad k-nsel, aseqsi-inek, ma ulac uɣilif. Wagi kan, vendredi. Alors, netta, yenna-d, yettẓalla kan les vendredis, les jeudis, ur yettẓalla ara, est-ce que yeǧǧuz neɣ xaṭi? Dwa kan seg yili. Donc, c'est vendredi, mais les jours de semaine, yettẓalla ara. Nefhem aseqsi-inek. Est-ce que yeǧǧuz neɣ xaṭi? Neɣ ad t-ǧǧeɣ. Yerbeḥ. Ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Tadwilt n tcerɛit n ddin ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, yal lǧemɛa si 11 arma d ttnaṣfa n wass, i lmendad Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, i wakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen i ken-iceɣben ama di temsal n ddin neɣ n ddunit. Aṭas iseqsiyen-agi i d-ittawḍen ɣer tedwilt-nneɣ. Lxir? Lxir. Mreḥba. Lxir. Anɛam. Sslam ɛlikum. Sslam ɛlikum a ccix. Ɛeslama. Ccix, ma tini yiwen, yettekka aseqsi-inu, ma tini yiwen anta meskun. Yesɛa zeɛma lǧin lmexzun ɛli-s. Acu أفضل وسيلة للتخلص من هذا الجن أم A weltma, ay tsella? Naɛam. Anwa i m-d-yennan awal-agi? Ansi d-yekka wawal-agi? Ala, c'est juste sliɣ-t, bɣiɣ ad ẓreɣ acu lḥell-is. Yerbeḥ, yerbeḥ a weltma, ad tesleḍ i tiririt yid-neɣ. Ṣaḥit. Yid-neɣ. Ṣaḥit, ṣaḥit. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, mazal-iken-id dima yid-neɣ di tedwilt n tcerɛit n ddin. Ɛelǧiya yid-neɣ, ɣer lxir. Ajman axir. Merḥba yes-m, aql-ikem-id srid di tedwilt. Anɛam, ad testeqsiḍ ccix. Yerbeḥ, aql-ikem-id yid-s a weltma. Atan yid-m, isel. Naɛam, naɛam, naɛam. Ttaǧǧ aseqsi. Axir fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Burbiya. Naɛam. Zik-nni, acḥal ayagi kan, akka lliɣ arwa lḥal akked wergaz-iw. Ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ. Anɛam, acu yellan? Ur nefhim ara. Après, aha, nɛam, rapidement kan, mbeɛd, A weltma, ur nefhim ara aseqsi-inem, maɛlic, ad d-tɛawdeḍ si tazwara. Ad kkreɣ ad hedreɣ, xaṭer deg lliɣ occupée. D'accord, nniɣ-ak. Naɛam. Akken, nɛam, axaṭer lliɣ nekkini, zik-nni, asmi lliɣ deg uxxam-iw, taxḍart, divorcé akked wergaz-iw. Donc, mbeɛd, nniɣ, zeɛfeɣ. Mbeɛd, lliɣ zeɛfeɣ, lliɣ mbeɛd ṭṭfeɣ amcic, rriɣ-as-d, bɣiɣ ad t-ṛebbiɣ, mbeɛd yesɛa akurdan, après cucfeɣ-as, rriɣ-as ddwa n yizem, après yettengiz, yettengiz kan, mbeɛd yemmut. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ, ugadeɣ ma wwiɣ takeffart-is mi t-nɣiɣ akken. Yerbeḥ a weltma, ad tesleḍ i tiririt, qqim did-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Lidya, siwel nniḍen. Allô, axir, salam aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naɛam. Lidya. Allô. Am d-nsel a Lidya. Am d-nsel akken. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Naɛam. Nekkini aql-i étudiante en première année, umbeɛd est-ce que ça donne pour le bac? D'habitude, sort de l'année, akken iha, sort 17, ttufrareɣ toujours d tamezwarut. Tedduɣ ɣer le concours, umbeɛd mi wwḍeɣ ɣer le bac, ṣubbeɣ-d ayen ǧǧin, ṣubbeɣ-d 2014, tqelleq imoyenne-iw, tqelleq irkelli, umbeɛd tin yernan ar ɣur-s, si 14 000, si asmi ɣ-d-rran le bac ar tura, toujours tteffɣeɣ aniqen, bac ad tteffɣeɣ ad nsekriɣ ɣer lḥaǧa, neɣ ad xedmeɣ concours, ḥaǧa, toujours yettili uɛewwiq, umbeɛd d acu i d-iqqaren, d tiṭ i yellan, irkelli kina ttẓallaɣ, des fois qqareɣ Lqur'an, des fois xeddmeɣ qiyam lleyl, irkelli, umbeɛd bɣiɣ ad ẓreɣ tiririt ɣef annect-agi, bac ad ẓreɣ acu xedmeɣ. Yerbeḥ, yerbeḥ, weltma-tneɣ Lidya, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, qqim did-neɣ. Ah, ncallah, ṣaḥit. Salam aleykum. Tanemmirt. Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ad nebdu neɣ ad d-nernu asiwel-agi. Ar lxir, mreḥba. Allô, ar lxir fell-awen. Ar lxir, mreḥba weltma. Leɛnaya-m a madame, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni. Aql-ikem-id yid-s. Ẓriɣ nekkini lliɣ s tadist, umbeɛd ur ẓumeɣ ara Remḍan, ccehr Remḍan kamel. Bɣiɣ ad yi-d-yini ass deg tarurit i ilaq ad t-rreɣ, neɣ, xaṭer kul yiwen acu i d-iqqar, wa yeqqar fdu-t, wa yeqqar err-it, nekki bɣiɣ ad yi-d-yini ccix ass deg tiririt i ilaq ad t-rreɣ, neɣ ilaq ad t-fduɣ. Yerbeḥ, nefhem-d asiwel-inem a weltma, ad tesleḍ yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ṣaḥit, ṣaḥit, ṣaḥit. Tanemmirt. Ṣaḥit, ṣaḥit. Aql-aɣ yid-wen di tedwilt n tcerɛit n ddin, ad nuɣal ɣer tiririt ɣef yiseqsiyen-nwen, ar deqqal deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ ad nernu iseqsiyen-nwen, ama di temsal n ddin neɣ ddunit, timsal i ken-iceɣben. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Tanemmirt i kunwi i d-isawlen. Ad neɛreḍ akka ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, yewweḍ-aneɣ-d useqsi berra usawaḍ, ad nezwir deg-s, akka, tagi d yiwet n tmeṭṭut, mi qqaren Massa Derwan Malika, d tarfiqt-is i yecɣeb akkagi lḥal, d tameṭṭut ur neṣbir ara ɣef lmut n mmi-s, ad s-nini deg Rebbi yeǧǧa-wen-d akkagi lbaraka, ncallah ad teṣber fell-as, ad s-d-ifk Rebbi ṣṣber i tasa-s. Acu ad s-tiniḍ a Ccix Burbiya, wakken ad tṣebreḍ? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Neṣṣeḥ tura, Rebbi subḥanu yettebtali, yettak-d lixtibar akka i lmumen, u yenna-d di laya nniḍen, yeɛni, أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Yeɛni, ḥesben imdanen ur ten-ttaken ara, ur ten-nettak ara lbala, lixtibar. Di layat nniḍen, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Rebbi subḥanu yenna-d, atan beccer wigad iṣebren i lmeḥna, wigad iṣebren i lehlak, win iṣebren i win ma Rebbi as-ikkes ayen i iḥemmel, u ayen iɛzizen fell-as, u yeqqar-d Rebbi subḥanu di aṭas n laḥadit, yenna-yas i Nnbi ucbiḥ, Rebbi subḥanu ma ak-ikkes ayen iɛzizen fell-ak, ayen i tḥemmleḍ, i wakken Rebbi ad k-d-yefk xir, ama di ddunit, ama di laxert. Yiwwas, amek i neẓra, yiwet tmeṭṭut, di lweqt n Nnbi ucbiḥ, yemmut mmi-s, yemmut mmi-s. Mbeɛd yusa-d urgaz-is, yusa-d urgaz-is ur s-tenni ara, ur s-tenni ara. Teǧǧa-t armi, yeɛni, yefṭer, yeɛni, yečča deg yiḍ akka, iɛacer-itt, lmuɛacara gar urgaz d tmeṭṭut, wali kan mliḥ. Yeɛni, psychologiquement, c'est presque impossible, mais d tameṭṭut iṣebren, teẓra belli d Rebbi i d-ittakken, d Rebbi i yettekksen. Armi yekfa lmuɛacara, yečča, tenna-yas, ini-as i uqcic-nni anda yella, ur yesli ara ṣṣut-ines. Tenna-yas, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ma yella yiwen yefka-yaneɣ-d yiwet n lamana, yiwwas yesteqsa-d fell-as, yeɛni taɣawsa d lamana, yesteqsa-d fell-as, ad s-tt-nerr neɣ ad tt-neǧǧ ar ɣur-neɣ? Yenna-yas, ilaq ad s-tt-terreḍ. Yenna-yas, ih, mala mmi-tni-nneɣ i d-yefka Rebbi subḥanu, yessawel-d fell-as, yewwi-t, dɣa sini yemmut. Azekka-yin ṣṣbeḥ, yeɛni yerfa, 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 iruḥ ar Ṛṛasul s-, yenna-yas, axaṭer i tmeṭṭut-is, amek ur yi-d-tenniḍ ara, teǧǧiḍ armi ččiɣ, armi ɛacreɣ, armi ḍsiɣ, armi ferḥeɣ. Iruḥ azekka-nni ar Nnbi s-, yeḥka-yas, yenna-yas, uqbel ad s-yeḥku, yenna-yas Nnbi s-, iṣubb-d Jibril, iṣubb-d, yenna-yas i Nnbi s-, atan Rebbi, ama d-tiniḍ, yefreḥ. yessefreḥ akkagi ayen akkagi i txedmem iḍ-nni, axaṭer tṣebrem. Yenna-yas ihi mala atan ibeccer-ik-id s yiwen, yeɛni, n uqcic nniḍen i terfed tmeṭṭut-nni di la nuit-nni, iḍ-nni. Bac kan nwali kan Racida amek yiwen ma yili, yeɛni, yeṣber i tikci n Ṛebbi sebḥanu, yeṣber, iban Ṛebbi ibeccer-iten-id iḍ-nni xaṭer ṣebren. Idan tamezwarut d Ṛebbi i d-ittaken, d Ṛebbi i yettawin, d lamana tamezwarut. Tis snat, kullu nefsin dha'iqat lmawt. Ulac tin ur yettmettat, ulac nnefs ur yettmettaten ara, ama meqqer ama mecṭuḥ kada. Ṛebbi iqqar-d: idha jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ma d-yas lajel, ur tezmireḍ ad terreḍ ar deffir, ur tezmireḍ ad t-id-avansiḍ. Wagi xaṭer lajel n Ṛebbi sebḥanu. Ayen yernan annect-agi irkelli lfeḍl, yiwen ma yeṣber. Ma yeṣber, tamezwarut, الصابر يوفى أجره يوم القيامة بغير حساب. إنما يوفى الصابرون أجرهم يوم القيامة بغير حساب. Win iṣebren ur yesɛi ara, yeɛni, lǧaza mecṭuḥ. Lǧaza-ines Ṛebbi ur ɣ-t-id-iwerra ara, atan di lǧennet. Rnu yiwen n lḥadit i d-yusan ar Nnbi ucbiḥ, yenna-yasen tameṭṭut anda Ṛebbi as-yawi tlata n dderya, atan ad tekcem ar lǧennet mubacaratan. Atan ad yili d lḥaǧez, yeɛni d lḥaǧa ay imenɛen gar ar lɛebd-agi akked times yawm lqiyama. Wid yettmettaten, ma ttmettaten warraw-nsen. Abeɛd yiwen yenna-yas, i ma yella sin kan? Yenna-yas ula d sin, ma yella sin n dderya. Yiwen nniḍen yenna-yas, ma yella d yiwen, yiwen i k-yewwi. Yenna-yas ula ma yiwen. Idan tameṭṭut-agi ma yella yeɛni teṣber, xaṭer-nni d tikci n Ṛebbi sebḥanu, atan d netta ad tt-id-iselken yawm lqiyama s times. Ilaq ad tẓer akka, wagi lajer ameqqran. Axaṭer aqcic amecṭuḥ ma iruḥ, ur nezmir ad nruḥ ad s-nexdem, ad s-nini Ṛebbi kcem-ik lǧennet. Wagi min ahl lǧenna, atan di lǧennet, netta ad d-iskerkren imawlan-is, yemma-s, netta ad tt-id-iskerker, ad tt-id-icebbeḥ, ad tt-id-yawi ar lǧennet. Ɣef annect-agi d Ṛebbi i iḥemmel lɛebd ma t-ibtali. Ma yebtali i lɛebd i wakken Ṛebbi yebɣa-yas lxir, ama di ddunit, ama di laxert, i wakken ad t-isekcem ar lǧennet. Ɣef wagi qqaren, ma yemmet aqcic amecṭuḥ neɣ d taqcict tamecṭuḥt akka, اللهم اجعله ذخرا يوم القيامة. Daxer. Wagi, daɛni d lajer ameqqran, يدخره الله يوم القيامة. Wagi akk d lemɛun. Ncallah ad teṣber. Racida, ncallah ad teṣber. Ncallah, d ayen, yeɛni, ay iɛeddin, ula d Nnbi ucbiḥ yemmut mmi-s. Ula yiwen kan i yella yesɛa d aqcic. Asmi yemmut, yenna-d: إنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون. Neḥzen, n ṣṣeḥ. Walakin acu d-yenna? Yenna-yas: ولا نقول إلا ما يرضي الله سبحانه. Yenna-yas: العين تدمع, yeɛni ad tru, ad tcercer. Walakin nekkni neṣber s tikci-inek a Ṛebbi sebḥanu, u nekkni d keččini i yeẓran lxir, u di laya waḍḥa: عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Lmuɛun-agi irkelli nekkni d ayen i yettṣebbir Ṛebbi sebḥanu, d Ṛebbi i yettṣebbiren, ad tt-iṣebber Ṛebbi ncallah, u d lajer ameqqran ncallah. Tanemmirt, Burbiya, nessaram tesliḍ. Nruḥ ar useqsi n Crif, nnek, lweɛdat ixeddmen akkagi di lemqamat, akka kina taddart i sɛan akka lweɛda, acu ad tiniḍ deg wawal-ik, Ccix Burbiya? Tura, lweɛda-agi d lḥaǧa icudden ar umezruy, ar, yeɛni, ttaqafa-nneɣ, les traditions i xeddmen, yeɛni, deg imukan anda walan, yeɛni, belli amkan-nni yesɛa lbaraka. Atan ɣef ayɣer xeddmen, yeɛni, ma d-nas nwali mliḥ, mliḥ ɣef ayɣer. C'est ça, yeɛni, pourquoi. Qqaren, yeɛni, amkan-agi d amkan anda yella yiwen ṣṣaleḥ, yeɛni, lɛebd ṣṣaleḥ. Xedmen lxir. Ad xedmen lxir, ttruḥun ar umkan-agi, c'est comme ma txedmeḍ deg yiwen umkan, ama di lǧameɛ, ama. Wagi d nniya. Nekkni daymen ad neṭṭef s nniya-agi i yellan telha. Tura acu ilaq ad nernu? Ilaq ad nẓer belli ma yella nezla lḥaǧa neɣ acu, ilaq ad nezlu i Ṛebbi sebḥanu, wagi atan iban. Donc win yezlun neɣ win yilin dinna, ama d ccix, ama d limam, ama kada, ad s-yini nekkni ṣṣadaqa-agi i Ṛebbi sebḥanu, nekkni ayen akka i nexdem ukelli i Ṛebbi sebḥanu, i wakken ad ččen medden, i wakken kada, wagi ilaq ad t-id-issefhem daymen limam, ccix, ama nekkni, ama d tacerɛit, ama. Ama imukan-agi irkelli ttextirin-ten-d wagi d ssebba-ines ɣef ayɣer, axaṭer amzun asmi xeddmen tijmaɛin, tajmaɛt d tama n lǧameɛ neɣ daxel n lǧameɛ, axaṭer qqaren-d amkan-nni Ṛebbi iḥemmel-it, d amkan n lxir, d amkan anda medden ttẓallan. Wagi i d ɣef ayɣer xeddmen akka. Tura ma yella yiwen yezmer ad d-yas ad k-yini non, amkan-agi d amkan anda usan-d wakken ad ɛebden wagi, nekk ur walaɣ ara ɛebden medden iẓekwan-agi neɣ lmaqam-agi, kada ad d-yas ad iṛekkeɛ neɣ ad iseǧǧed i wagad-agi, ur nesɛi ara annect-agi nekkni i ukelli timnaḍin n Leqbayel, ur nesɛi ara annect-a. Si zik ur nesɛi ara annect-agi. Nesɛa baɛḍ kra, rubbama d imeslayen akka i yettilin ar imɣaren, timɣarin, i ixuṣṣen tamussni, akka, yeɛni, merra merra ad d-yawi ssid-nni, ka'annama d netta ad k-iɣefren neɣ kada. Mi netta au fond, au fond, yeẓra belli d Ṛebbi i yettsemmiḥen, d Ṛebbi i d-yessajben, d Ṛebbi i d-yettaken, d Ṛebbi i yettekksen. Ɣef annect-agi nekkni ilaq ara ad nessimɣur, teǧhed liman ar ɣur-nneɣ. Ma yella akka deg baɛḍ lumuṛ akka i ur nesɛi ara tamussni, nekkni ad d-nessefhem akka amek i d-nenna daymen, i wakken, yeɛni, ur nezmir ara ad nekkes ayen yesɛan aṭas, aṭas n lxir daxel-is, d aṣeggem, ilaq ad nṣeggem ayen iɛewjen, d ayen iqqersen ad nxiḍ, d ayen iluɣen ad nṣeggem, d akkagi, d tagi i d tacerɛit. D wagi nezmer ad d-nini ɣef timsalin-agi. Mazal aseqsi n Ccix Ɛebdelḥaq. Aseqsi amezwaru yeqbel wagi ɣef tẓallit n lfeǧer akked ṣṣbeḥ. Nekkni acu neẓra? Neẓra yiwen ma yili ur yeẓẓul ara, ma yili, yeɛni, di lweqt anda meqqar, yeɛni, yewjeb fell-as wakken ad yeẓẓal, ur yeẓẓul ara, yuɣal Ṛebbi yettalas-as, yuɣal d ddayen, yuɣal yettalas-as. Ma yuɣal ad yebdu di tẓalla akka, ad d-nini ar 50 sna, 60, kul yiwen acḥal i t-id-yehda Ṛebbi sebḥanu, ad d-yehda Ṛebbi lxelq-is, ad yebɣu ad iɣrem, ad iɣrem. Acu yeɣrem? Ad iɣrem lfara'iḍ. Lfara'iḍ kan ay iɣrem, ad iɣrem ṣṣubḥ, ṣṣubḥ mačči tafejrit, ṣṣubḥ, ad iɣrem ṭṭhur, ad iɣrem lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. D tigad-agi tiẓulla i ɣ-yettalas Ṛebbi sebḥanu, axaṭer d lwajeb, d lferḍ, ilaq ad ten-nexdem. Ma yella d lefjer, umi neqqar snat trekkiɛin-nni n ssunna, n nnafila, tinna ur ttwaɣrement ara, ur tent-neɣram ara. Nezmer ad tt-neɣrem ma yella d ass-nni ur tt-neẓẓul ara, alammi yecreq-d yiṭij, tagi ad tt-neɣrem. Walakin ma iɛedda ass-nni, iɛedda ass-nni, iɛedda lweqt-is, ur nettɣram ara tafejrit, am ccfaɛa, ur nettɣram ara tigad-agi. Ma yella d ass-nni kan, ur d-tekkir ara di lweqt-is, ad tt-iɣrem wagi, ma yella mazal ass ur iɛedda ara deg wass-is. Mi ara musnawen, llan kra i d-yennan, ula ma yella yewweḍ-d ṭṭhur, iruḥ lweqt-is. Xaṭer-nni tcudd ar taẓallit n ṣṣubḥ, tcudd. Ɣef annect-agi ma d-tas taẓallit nniḍen, iruḥ lweqt-is, iruḥ ur tt-ttɣramen ara, xaṭer d nnafila. Akka i d weltma-tneɣ ad teɣrem ayen tezmer n lfara'iḍ, ama d ṭṭhur, ama d lɛaṣer, ama d lmeɣreb, ama d lɛica, ama d ṣṣubḥ. D tigagi d tiẓulla i ttɣramen, tigi meqqar qaḍa ṣṣalawat. Tesɛa Dehbiya waqila. Muḥend, illa Muḥend tani, yerna-d, yehder-d ɣef tmecreḍt. Timecreḍt, yeɛni, d ayen, yeɛni, ixeddmen tani am useqsi-agi i iɛeddan. Tuddar, timcabi. Timecreḍt d ayen iḥeḍran kini di tuddar, mačči d yiwet taddart, mačči snat, d ayen iǧuzen, ḥalal, ttejmaɛen-d akk medden, ttaɣen-d izgaren, d leɛwayed, i wakken ad seččen ama d wigad i sen-ittilin, ama d imeɣban, ama widak ur yesɛan ara, d ayen yelhan, ttejmaɛen-d, d ṣṣadaqa, d lewɛadi, wagi, yeɛni, d leḥlal wagi. Ad yeɛdel win yesɛan akked win ur nesɛi ara, ɣas ad ččen akk aksum, akka. Ṣṣadaqa, déjà, ṣṣadaqa, aṣel-ines d ssunna, d lḥaǧa yelhan, yiwen ilaq ad ikemmel, ad tt-ixdem, ulac walu fell-as wannect-ayi. Nruḥ ar Dehbiya. Idrimen, idrimen, atan hedren aṭas fell-asen. Idrimen, les intérêts, yettawi yiwen. Walakin akka, ula d nekkni ad nettأكد fell-as, ma iruḥ ar l'intérêt général, ama ar village, tenna-d ar taddart, i wakken ad xedmen kra, yeɛni, ttawilat i ixuṣṣen dinna, ama d iberdan, ama d aman, ama wagi yeǧuz s iǧmaɛ lɛulama, ulac ukelli fell-as lxilaf. Ma yella d lxir, txedm-it s idrimen i d-yusan, ansi s-ihwan usan-d, xaṭer c'est un intérêt général. Ma yella d imeɣban, aṭas i iǧewzen tani imusnawen, i wakken ad ruḥen ula ar imeɣban, maɛlic. Sliman, inek, lǧar-is. Wagi, nekkni ur keččem ara di tẓallit n lɛibad, kada. Yettẓalla lǧumuɛa, tedduḍ akk s yaǧuz, ulac akk fell-as ccek akk. Ur nesɛi ara akk ccek, ɣef ayɣer xaṭer tedduḍ ad tedduḍ yiwen lǧameɛ, ur steqsayeɣ ara est-ce que tẓulleḍ iḍelli, est-ce que ur tẓulleḍ ara, c'est pas un interrogatoire, nekkni ur nxeddem ara, Ṛebbi i yettḥasaben lecɣal-a. Ama yiwen ad tedduḍ akk s assiɣ, est-ce que tuẓameḍ keččini, est-ce que tzekkiḍ, est-ce que, wagi kul yiwen yeẓra iman-is, ama ad tzuxxuḍ ar lǧameɛ akked yiwen, d ayen yelhan, kemmel xdem akkagi, ncallah, u ma yella ixuṣṣ azekka, ma twehhiḍ, yezmer ad ihder akked kagi, twehhiḍ, ad txeṣreḍ, ad iqeɛɛed ayen ixuṣṣen. Hada huwa. Taqcict i ɣ-d-isawlen tenna-k ɣef ma k-d-yini yiwen yettwasken yesɛa lǧen, nni-k amek ad tekkseḍ, Amek ara tekkseḍ lǧen? Aseqsi-agi d aseqsi d-ittuɣalen tani, mačči n ubrid, mačči s sin. Neqqar-d nekkni ur nezmir ara ad nekcem di temsalin-agi ur nettwala ara. Ur nettwala ara, ur nezmir ad k-nini yiwen aql-ik meskun neɣ mačči meskun, yeffeɣ, ur yeffiɣ ara. Wagi d lɛalem lɣayb, d ayen iɣaben fell-aneɣ, numen s-yes, Rebbi yenna-d yella, ihḍer-d fell-as di Lqur'an, tella taṣurt fell-as, walakin nu'min bihi, nu'min bihi wala naxuḍu fih. Tagi qaɛida n lɛulama, nu'min wala naxuḍ. Naxuḍ ad nekcem ara iman-nneɣ deg-s. Yekcem lǧen, ur yekcim ara, yeffeɣ-d, kada, twalaḍ keččini, twalaḍ, ur teẓriḍ ara. Nu'min, ama ad tḥeṣneḍ iman-ik, oui, Lqur'an Lkarim, d lḥiṣn, taẓallit, ma tuṣameḍ, lwuḍu, yakk ayen xedmeḍ n lxir, isebɛad ccayaṭin irkelli, lǧunun akk ttebɛaden, lḥaǧa, axaṭer lmalaykat ttqarabent-d. Ma tqerreb-d lmalaykat, lǧunun ttruḥun. Ad ten-ixzu Rebbi, ttruḥun. Donc, yiwen ad iwali amek ad d-yekcem lmalayka, ur yettḥewwis ara ɣef leǧnun anda llan, ma kecmen neɣ ffɣen neɣ kada. Walakin lmalayka amek ad d-asen? Ad d-asen s tẓallit, s lxir, s wawal yelhan, s ddikr, u aṭas n laḥadit i yellan wannect-agi, anda lmalaykat ddawaren-d kul ma yafen amekkan anda yella wawal n Rebbi, anda tella tẓallit, anda yella lxir, ttqimit dinna, axaṭer d win i d lmakla-nsent, wagi ad txedmeḍ, wagi i d lḥiṣn. Ad tḥeṣneḍ, ad tḥerzeḍ tanefsit-inek. Tanemmirt, Ccix Burbiya, mazal-aɣ dima yid-wen, ad nuɣal ar deqqal, ad nuɣal ar ɣer-wen. Mazal di tedwilt n tcerɛit d ddin ad nkemmel iseqsiyen i ɣ-d-iwwḍen. Ɛelǧiya, tenna-yak d amcic i k-id-testeqsa, tenna-yak tḥuss am akken ma tella tkeffart neɣ ala, tekkes-as igerdan, akka d-tenna. Acu ad d-tiniḍ? Tura, nekkni nettwali nniya. Ccɣel-agi, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yeɛni, kul lɛebd, yal lɛebd ay ixedmen lḥaǧa, Rebbi ur t-ittḥasab ara ma iwala nniya-ines. U lxaṭa-agi, ma yeɣleḍ lɛebd, Rebbi sebḥanu ur t-ittḥasab ara fell-as. Illa lḥadit i d-iqqaren, رفع القلم عن الصبي حتى يبلغ، وعن المجنون حتى يعقل، وعن النائم حتى يستيقظ. U di lḥadit nniḍen kadalika, ورفع القلم عن الخطأ وما استكره عليه. Lxaṭa d lɛebd, yeɛni, yal lɛebd yezmer ad yeɣleḍ. Rebbi sebḥanu ur t-ittḥasab ara. Yiwen ad yesteɣfer Rebbi daymen, maɛlic ad yexdem, ad d-yini أستغفر الله, yezmer ad yernu ad iṣeddeq ma yella yexdem lxir d ṣṣadaqa, d ayen yeɛni yelhan, u Rebbi sebḥanu ad s-isemmeḥ, yettwali ar nniya ccɣel-agi Rebbi sebḥanu, s lxuṣuṣ wagi d lḥayawan, ulac deg-s ddiya, ulac, mačči am lɛebd ma tenɣeḍ s lxaṭa, win yesɛa ddiya, ula ma yella d leɣlaḍ, xaṭer d tarwiḥt, d tarwiḥt, ama ma yella d lḥayawan akkagi ur tesɛiḍ ara nniya, wagi ur yesɛi ara fell-as ddnub, amdan. Tanemmirt. Nruḥ ɣer Lidya. Lidya tenna-yak, qqareɣ, teḥrec aṭas, c'est une étudiante, akka i teqqar, tenna-yak zik ttawiɣ-d aṭas les moyennes yelhan, tura atan tṣubb-d, llan wid i s-qqaren tiṭ. Wissen, ẓer. Tura Racida, tiṭ-agi tella, yak akka. Lɛin ḥeqq. Wagi d lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yezmer ad iwali lɛebd yiwen s tmuɣli n leḥsed, s lbeɣḍ, s ayen yellan daxel, winna, ur neẓri amek i yetttransformi-d ar l'ida, ad yuɣal ad t-yadi, ad t-iḍur, ar ayen n dir, akka. Ɣef wannect-agi daymen, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d, ma twaliḍ lḥaǧa, ini-d Allahu akbar, ini-d ma ca Allah, ini-d Allah ibarek, ini-d Ṛebbi ncallah ad k-yernu, Ṛebbi ncallah ad k-t-iḥrez, ma d nniɛma, ncallah Ṛebbi ad tt-issimɣur, Ṛebbi ad tt-yeǧǧ kada, wagi ilaq ad idɛu lɛebd i wakken Ṛebbi ad iḥrez nniɛma-nni i tesɛiḍ. Tagi tettili, tettili, ɣef wannect-agi yiwen daymen ad ikter daymen ddikr-agi, ma yettdekkar Ṛebbi sebḥanu, ladɛiya-agi, ddeɛwat ukli n lxir, i wakken ur ttili ara lɛin-agi, ula d Nnbi ucbiḥ, illa merra merra ad iṭṭef akka arrac imecṭaḥ akkagi, ixeddem-asen yeɛni ddeɛwat n lxir. Yusa-d yiwen lḥadit, أعيذكما بكلمات الله التامات من كل شيطان ومن كل عين لامة، yeɛni ula ɣef lḥayawanat i yellan di lweqt-nni, yettɛawid Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i wakken ur ttqerriben ara ɣur-s, ad d-iniɣ ama ɣef tiṭ n dir, ama ɣef lḥiwan i yellan zik di ṣṣeḥra, tura yettḍurru, yezmer ad d-ikcem ar daxel n uxxam, mačči am tura. Ɣef wannect-agi, ma yeṭṭef akka arrac imecṭaḥ daymen, ixeddem-asen akka deg ddeɛwat-agi ukli, u yiwen ayen iḥfeḍ, ayen iḥfeḍ, ma yella iḥfeḍ tasurat tani, ṣṣurat-agi timecṭaḥin, meɛrufit, ṣṣurat قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, snat-agi, ma yella ur yessin ara ukli, ad d-yawi lḥemdu. Lḥemdu kan weḥd-s tettḥraz lɛebd, ama ɣef tiṭ, ama ɣef ndir. Kul ṣṣbeḥ, yal ṣṣbeḥ yiwen. Sani Nnbi ucbiḥ yeqqar-d kul ṣṣbeḥ ma d-tekkreḍ, dɛu, dɛu, yeɛni ddeɛwa akkagi, wakken Rebbi ad k-d-ifk lxir, ad k-issebɛed ayen n dir, ah? أصبحنا وأصبح الملك لله ولا إله إلا الله. Yeɛni, yella yedɛu Nnbi صلى الله عليه وسلم kul ma d-ikker, ha? Yeqqar-d: اللهم عافني المعافاة, amek yeɛni العافية, العافية, yeɛni k-issebɛed, yeɛni عافني في بدني وفي سمعي وفي بصري وفي مخي وفي, yeɛni, yella yedɛu Nnbi ucbiḥ aṭas, aṭas, yal taṣebḥit, yal tafejrit, u ma yeɣli yiṭij, yedɛu, yeɛni, kul ddeɛwat akkagi ukan di sebɛa, ncallah. Ad nernu asiwel, Dalila, lxir. Alo, axir. Merḥba yes-m. Fell-awen. Axir, merḥba. Sɛiɣ kra iseqsiyen i ccix, ma ulac uɣilif. Anɛam, aql-ikem yid-neɣ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, lliɣ helkeɣ, helkeɣ, truḥ l'opération. Après, sweɛdan-as ma ḥliɣ ad fkeɣ, ad ṣeddqeɣ kra n lǧameɛ. Tura ad xedmeɣ acu i seg zeɛma, puisque weɛdeɣ d ikerri, ilaq d ikerri, neɣ ad ṭṭfeɣ azal-nni, ad t-sferqeɣ i lmasakin, azal-nni zeɛma, ikerri, ad t-fkeɣ i lmasakin. Aha, acu wis sin sɛiɣ, tfehmeḍ? Nefhem akken ilaq, ulac uɣilif. Aseqsi wis sin, sɛiɣ, seg-sni, parce que c'est lehlak-iw, lehlak gynécologique, sɛiɣ le saignement i Remḍan-nni, uqbel Remḍan le 6, almi d le 26. Safi akkagini, après xedmeɣ akken 10 yam, uɣaleɣ tuẓumeɣ, xas sɛiɣ akken le saignement akken, uɣaleɣ tuẓumeɣ, uɣaleɣ tuẓumeɣ normal. Ur ẓriɣ amek ara ɣur-neɣ, est-ce que zeɛma xaṭer 10 yam-nni, xaṭer sliɣ i ccix, yenna-d ad texdem yiwet, zeɛma le cycle-inu yesɛa 6 yam. Safi xedmeɣ arma d 10 jours, akken i 10 jours i iɛeddan akkenni, werɛad yebdi Remḍan, kemmleɣ akken le saignement akken, uɣaleɣ uẓumeɣ akk ccher Remḍan akkenni. Acḥal i ilaq ad ɣurmeɣ, acḥal, amek i ilaq ad ɣurmeɣ Remḍan-nni? Aseqsi wis tlata daɣen, akken ma sɛun les intérêts di la banque, sɛiɣ 100 millions akka i yeqqimen kan akken, après tɛecreḍ fell-asen ilindi. Yezzi-d aseggas i yeqqimen 100 millions-nni, est-ce que zeɛma qqimen kan akken ad tɛecreḍ fell-asen, neɣ est-ce que zeɛma ur ten-tessexdmeḍ ara, axaṭer asmi sliɣ ass-n, zeɛma tɛecreḍ leɛcur, yesɛa ccuruṭ, ilaq ad yili tburkut, neɣ txedmeḍ ur tkecment, neɣ xas akken qqimen kan ula akken i d-ilin, ad ternuḍ taweḍ fell-asen aseggas-agi daɣen ad tɛecreḍ. Yerbeḥ a weltma, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nni. Ma ulac uɣilif, leɛnaya, numéro n ccix, numéro n ccix. Berru Sawaḍ, akked Rfiq-nneɣ Nadir. Tanemmirt. Sɛa Saɛid, a lxir. Ala, ala, lxir fell-awen. Mreḥba, a lxir. Lxir a Ccix Burbiya, Rebbi ixellik, ncallah. Amin ajmaɛin, lxir, lxir, lxir. La, Ccix, bɣiɣ ad k-steqsiɣ uɣilif. Anɛam. الوضوء، الاستنجاء، هل مطلوب بكل وضوء أم لا؟ Anɛam. هذا ومسح الجوارب، واش رايك فيه؟ Daya. صحيح الشيخ. Tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen, a lxir. Axir. Mreḥba, Liza. Allah yesselmek. Bɣiɣ ad hedreɣ yid ccix. Aql-ikem yid-s, anɛam. Axir a ccix. Axir, axir. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ deg uɛbar. Ur d-yeffiɣ ara usiwel-inem akken ilaq. Igerrez ara usiwel-inem. Yelha ara usiwel-inem a Liza, ma ulac aɣilif tzemreḍ ad ɣ-d-tɛiwdeḍ. Ssemḥ-aneɣ, ur iqad ara usiwel-inem. Ad neṭṭef isawalen nniḍen. Liza, ma ulac uɣilif ma tzemreḍ ad ɣ-d-tɛiwdeḍ, ad ɣ-d-nsel ara akken ilaq. Ǧamila, a lxir. Alo. A lxir, mreḥba. Ǧamila, anɛam, aql-ikem-id akked ccix, bɣiɣ ad testeqsiḍ. Axir fell-awen a ccix. Axir lɛafiya. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef iṣurdiyen akin ar riba. Parce que argaz-iw yesɛa iṣurdiyen akin, iṣurdiyen, mbeɛd qqareɣ-as belli ilaq ad tefkeḍ ar riba, ilaq ad tefkeḍ iṣurdiyen d ayla-s, mačči d ayla-s. Qqareɣ-as ilaq ad tefkeḍ ar riba, ilaq, yeqqar-iyi-d xaṭi. Ur d-yettarra ara awal, mačči d ayla-inu. Tis snat daɣen, bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef qqaren-as naqsa, mbeɛd ur cucufeɣ ara, zeɛma ma xedmeɣ ad kkseɣ lǧanaba, ur ttṣebbireɣ ara aqerruy-inu. Est-ce que yeǧǧuz neɣ ala? Yerbeḥ a weltma, ad tili tettawal n ṛṛadyu. Tanemmirt. Ǧamila, a lxir. A lxir fell-awen. Mreḥba, anɛam. Ma ulac uɣilif, sɛiɣ kra n yisteqsiyen, ad steqsiɣ ccix. Yerbeḥ, aql-ikem-id yid-neɣ. Asteqsi amezwaru, xeddmeɣ ṣṣalat lǧumuɛa, ttruḥuɣ ɣer lǧameɛ. Allah ibarek. Allah yesselmek. Ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad steqsiɣ, d acu lfirq gar win yettruḥun, yettruḥu ɣef 12 bac qqareɣ ciṭ Lqur'an, xeddmeɣ ladɛiya, préfère ḥemmleɣ ad ḥeḍreɣ i ddars. Aṭas i d-yeqqaren, meḥsub ɣas ur truḥeḍ ara ɣef zik lḥal, ad truḥeḍ lawan kan ad d-telḥeq ṣṣlat n lǧumuɛa, kif kif. D ayen i yesɛa laǧer win i iruḥen ɣef zik lḥal, i yesɛa laǧer win i iruḥen mi d-mazal cwiṭ ma yebdu lxuṭba. Asteqsi nniḍen, ma ulac uɣilif, ɣef wayen yeɛnan ṣṣalat listixara. F acḥal n lweqt bɣiɣ ad tt-xedmeɣ, ur ẓriɣ ara lweqt i ilaqen exact. Ma ulac uɣilif, sɛiɣ daɣ asteqsi nniḍen. Ma xedmeɣ lwuḍu akka, ad d-bḍuɣ akka f ṭṭhur, neɣ des fois ur yi-d-ixeṣṣer, ad tt-kemmileɣ akkenni, mais des fois ma yi-d-ixeṣṣer, ma yella ssirdeɣ akka iqejjaren, mačči d tarda, ttlusuɣ iqejjaren axaṭer d lmesḥ i xeddmeɣ, ya hal ṭra yeǧǧuz neɣ ala? Yerbeḥ a weltma. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Qqim did-neɣ s ttawil n Ṛṛadyu. Lxir fell-awen. Mreḥba, lxir. Nerḥba ciṭuḥ akked ccix, temɣart n yemma. Aql-ikem-id yid-s a weltma, sɛeddi-tt-id. Anɛam. Lxir fell-awen. Lxir a ccix. Lxir. Ttẓallayen mi lefjer ur ttẓallan ara. Ttẓallan ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb. Mi lefjer ur ttẓallan ara, muqel, ur ẓriɣ ara ma yeǧǧuz, ur yeǧǧuz ara. Lefjer ur ttẓalla ara. Ḥaca lefjer. Ḥaca lefjer ur ttẓalla ara. Ḥaca lefjer ur ttẓalla ara, anɛam, ih. Yerbeḥ. Acu nniḍen, d wagi kan i d aseqsi-inem? D wagi kan i d aseqsi-inem a weltma? D wagi kan i d aseqsi-inem, ṣaḥḥit, ṣaḥḥa. Tanemmirt. Tanemmirt. Nnuba-agi-nwen. Ad kem-iḥemmel lxir, tanemmirt. Aql-aɣ dima yid-wen, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi, aseqsi-nni n terfiqt-nneɣ i d-isawlen, tenna-yak tamsalt n tmeṭṭut yellan s tadist di Remḍan, deg waggur n Remḍan, ahan tečča, amek ara teɣrem, aṭas d-yellan ɣef temsalt-agi. Tamsalt-agi, yeɛni, imusnawen akk imeqqranen ibanen, yeɛni, tameṭṭut ma tili s tadist, lḥamil, tezmer ad tečč-it, wagi tani iban, ama lḥamil, ama yeǧǧuz di ccreɛ, ata wagi teẓra, tečča-t ass-nni, mi yekfa, rubbama yeḥwaǧ kra wussan neɣ kra yegguren, i wakken ad tessuṭṭeḍ, wagi ilaq tani, ama aggur, ama sin, rebɛa, xemsa, mi iwala, twala belli llufan yewwi-d cwiya iman-is, ad tebdu ad teɣrem-it. Wagi lɛulama, imusnawen, ad teɣrem, d aɣram. Xaṭer win yettaken fidya, anda i tella temsalt am tagi, anda elle est cwiya compliquée. Ma yili tameṭṭut terfed aseggas amezwaru, mbeɛd aseggas wis sin terna terfed, mbeɛd wis tlata, ad yuɣal ad yiwɛir fell-as. Dagi kra imusnawen nnan-d ad tefk lfidya. Axaṭer waḥed tesɛa 3, 4 années, ma yili aṭas fell-as. Mi ma yella d yiwen useggas, ad teɣrem-it wagi, axaṭer aɣram d netta i d laṣel, d win i d ṣṣeḥ. Anwa yettɣramen ara? D win ur yezmiren ara. Ass-in tzemreḍ ad tɣermeḍ, ur zmireɣ ara, helkeɣ. I ar qabel, ur zmireɣ ara, helkeɣ. I ar awabel, kini, ur zmireɣ ara. Wagi ur yettɣram ara, wagi xaṭer ur yezmir ara. Wagi Rebbi qal-d: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Win ur yezmiren ara s ṭṭaqa tameqqrant, s lǧuhd, d amɣar azemni meqqar, yehlek, wagi ur yettɣram ara, wagi ad iruḥ ar lfidya. Ama tin izemren ad teɣrem. Idan, teǧhed ad teɣrem, mačči d lfidya. Nruḥ ar useqsi n Dalila, tenna-yak tehlek, tuɣal tenna-yas asmi kkreɣ ad ḥluɣ, ṣeddqeɣ ɣef lǧameɛ. Win ay yefken nnadr, wagi qqaren-as nnadr, nnadr di lluɣa lɛarabiya, di ccreɛ qqaren-as nnadr, yeɛni tender i Rebbi, tefka lɛahd i Rebbi, ma yella, yeɛni yefka-yas-d ddwa i lehlak-ines, s teqbaylit qqaren-as teqqen lweɛda. Teqqen lweɛda, ṣaḥit a Racida. Teqqen lweɛda, iba mi teqqen lweɛda-agi, lweɛda-agi ilaq ad tessufeɣ. Axaṭer iba tefka lɛahd i Rebbi sebḥanu, ilaq ad tessufeɣ. Tura tenna-d netta tefka lweɛd i Rebbi ad tessufeɣ akerri, ha? Akerri, axerfi, tefka-d. Madame elle a précisé, ilaq d axerfi ad tefk. Ur ilaq ad truḥ ar lḥaǧa nniḍen. ur ilaq ad twali la somme acḥal, mbeɛd ad s-tefk i yimeɣban. Ala, tenna-d d akerri, akerri-agi ur d-tenni ara ma meqqer neɣ mecṭuḥ, ad twali akerri i yewwḍen i wakken ad tezluḍ, i wakken i kada, neɣ ad t-iṛebbi, lmuhim d akerri, ad d-tefk, ad texdem, ad tṣeddeq-it, ncallah, amek i d-tefka nnedr i Ṛebbi sebḥanu. Ncallah. Aseqsi-ines wis sin ɣef Remḍan, ulamma leḥsab-is ur iban ara, tenna-yak d lehlak i tt-yeǧǧan akkagi tečča ussan-nni, tuɣal tenna-yak xas akken tella ur zeddiget ara, tkemmel. Ḥseb kan 6 yyam-nni n tarda-ines. Tura nekkni tamsalt-agi, imusnawen hedren-d fell-as, tameṭṭut ma tili di tarda, yeɛni tella lɛadda-ines, ur tettuẓam ara. Wagi atan iban. Anda ur tetأkked ara, qqaren-as ma yili icukk, ay xas ad sen-tɛawed. Ussan anda tcukk, ad tɛawed xir, ama d yiwwas, ama d yumayen, ama 3 yyam. Ama widak i tella sûr belli zeddig, wigad-nni ur ten-tettɛawad ara. Akkagi ad texdem ussan anda, yeɛni tban tella s tarda, yeɛni s idammen-agi n lɛada. Wagi ilaq ad tɛawed. Widak ccukk, ama d yiwwas, ama d yumayen, atan ad tɛawed, i wakken, amek i qqaren kigi tura, اليقين يزيل الشك. Ma d-yas lyaqin s ttbut, s ddalil, i wakken ad tekkseḍ ccek-agi-nna. Ayen tura belli tella tzeddig, wigad ur ten-tettɛawad ara. Akka texdem, tlata lḥalat i yellan. Aseqsi-ines wis tlata, dima ɣef les intérêts kan di la banque aṭas, tenna-yak sɛiɣ 100, ɛecṛiten, izid useggas qqimen akken, ma tesɛiḍ. Wagi mačči ɣef les intérêts, a Racid, wagi ɣef leɛcur. Ɣef leɛcur. Tenna-d nettat tesɛa 100 milyunen, ad ibarek Rebbi deg idrimen-ines, ncallah. Zzin-d fell-as aseggas, tɛeccer s yis-sen, mbeɛd tura tettseqsay, ad tɛeccer aseggas ad yelḥu neɣ ala, ad tɛeccer, nehḍer-d fell-as déjà, nenna-d belli idrimen ad teǧǧeḍ di lbanka, neɣ idrimen i yellan ar ɣur-k ma wwḍen nniṣab, nniṣab ad tiniḍ à peu près tura, disons, 40 milyunen, environ, arrondi, yezzi-d useggas fell-asen, ad tɛecreḍ, ad d-yernu ad d-yezzi yiwen nniḍen, madam mazal dépassan nniṣab-agi 40 milyun, ad tezkiḍ tɛecreḍ fell-asen, kul aseggas ad tɛecreḍ fell-asen. Alamma yewweḍ-d idrimen, ṣubben-d alamma yewweḍ-d ar nniṣab. Ma yella nniṣab yewweḍ ar 50, ad d-nini 50, ma yeqqimen di 40, qqimen. Asma yilin ddaw n 40-agi, dinna ad yeḥbes yiwen aɛeccer, axaṭer yuɣal ur yesɛi ara ccerṭ umi neqqar nniṣab, le seuil, ansi yebdu yiwen ad iɛeccer. Afiɣ akka, yezmer ad k-yini c'est pas logique, idrimen atan la tenmu, ur rennun ara. Eh ben, Rebbi ad d-iqqar, labudda an tenmu. Ad d-iqqar idrimen-agi, ilaq ad txedmeḍ, ilaq ad twaliḍ anda tefkiḍ cwiya kinna, i wakken ad teswaɣ, ilaq ad d-taɣeḍ ayen ilaqen, ilaq, Rebbi yebɣa ad qqimen akka. Ayen yettɣimin akka, ur nettɛecir ara fell-asen. D kra n ttawilat, axxam, tzedɣeḍ-t, ulamma yeswa amelyar, ur tettezkiḍ ara fell-as. Af ayɣer? Axaṭer wagi qqaren-as la yaqbal annumu, ur yezmir ara, ur yeqbil ara, ur yettnerni ara. Sɛiɣ ṭunubil, ur tettnerni ara, ulamma teswa 200 milyun, ur ttɛeccireɣ ara fell-as. Sɛiɣ kra n ttawilat s wacu xeddmeɣ, mu neqqar les moyens, yeɛni, de travail, wigad-agi ur nettɛeccir ara fell-asen. Akkagi i d-yessefhem. Tadrimt, ama idrimen i yeɛni zemren ad nnernin, d keččini i ten-iblukan, iban din ad d-iqqar ur ḥebbsem ara idrimen. Ilaq ad lḥun. Ilaq ad lḥun, voilà. Tanemmirt. Nniɣ-ak, Saɛid, ɣef lwuḍu i tẓallit. Listinǧa, yeɛni ma iruḥ yiwen ar bit rraḥa, amek i neqqar nekkni, amkan anda i wakken ad yessired, kul ma yettweḍ ilaq ad yekcem ad yestenǧa, ad ixdem akka, ala, ala, wagi ala. Wagi Rebbi sebḥanu yenna-d: "أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء." Rebbi yenna-d ma yella truḥeḍ, yella yeɛni nnajasa i d-iffɣen n lɛebd, dinna ilaq ad yessired automatiquement. Ama ma yella d lḥaǧa akkagi kan i yessexṣaren lwuḍu, walakin mačči d nnajasa, ixṣer s lwuḍu, winna mačči obligé kan ad yekcem kul marra ar bit rraḥa i wakken ad yessired, mačči d lwajeb wannect-a. Yettweḍa direct. Tamsalt-agi, amsaḥ ɣef tqacir, akkagi, a Racida. Tqacir tura, kra imusnawen n zik n zik qqaren-d ilaq ad ilin s lǧeld, fkan ccuruṭ meqqren mliḥ mliḥ. Ɣef xaṭer-nni Rebbi yewwi-d di laya ad nsired iḍarren, ma d-naweḍ ar ɣur-sen, ad nsired, mačči d tqacir i yellan. Tqacir-agi tusa-d d rruxsa. Rruxsa lmeɛna-ines ma yella yiwen vraiment atan deg yiwen umkan anda yettwamneɛ. uxxam, rret mliḥ lḥal, i wakken yal merra ad yettekkes ttqacir-agi, i wakken ad imseḥ, ad yessired iḍarren-is. Ama laṣel, Ṛebbi yeqqar-d: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم، anda nniḍen وأرجلكم إلى الكعبين. Yeɛni, d asired, wagi d laṣel. Ama amsaḥ-agi yella di lḥadit, yella di lḥadit n Nnbi ucbiḥ, axaṭer ttilin di ṣṣeḥra, merra merra rsan akkagi iqaciren i yettwaxedmen s lǧeld, s uglim, s uglim, ini-as Nnbi صلى الله عليه وسلم, tzemrem ad tmesḥem s ufella kan akkagi, ma d-taweḍ ar ɣur-sen. Wagi, tagi d rruxsa, s-qqaren rruxsa, ma yexdem-itt yiwen kan ad nini ǧaiza, yeǧuz, parce que tella lḥadit fell-as. Ma yella yebɣa ad yeqqim l'aya, ad iṭebbeq l'aya, ilaq ad yessired iḍarren-is, yeɛni. Yerbeḥ, nruḥ ar useqsi n Ǧamila ɣef rriba, tenna-k tettnaɣ argaz-is ɣef wannect-agi. Nekkni wagi nenna-d idrimen ay rnun bla ma sɛan ccuruṭ pour ad ilin considérés comme un investissement, neɣ lxadamat, lxadamat, yeɛni, kada, ugad-agi d idrimen, naɛam, i d-rnan akkagi kan, ugad-agi ilaq ad tessufɣeḍ, tekkseḍ, nenna-d atan amek iseqsiyen i iɛeddan, ad ten-yefk yiwen pour un intérêt général. Ilaq ad tqenɛeḍ belli ad ruḥen à l'intérêt général. Neɣ ma ad tt-kksen nettat ma txeddem, ma yella mačči aṭas tzemmer-asen ad t-tefk akkinna, wa in kan mačči d lwaǧeb fell-as, axaṭer kul yiwen yesɛa meqqaren istiqlal ddimma lmaliya, lmeɛna-ines kul yiwen idrimen-is netta, d netta ay yettwaḥasben fell-asen, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Tenna-k ɣef lehlak n uqerru-s n Naqsa, tenna-k xas akka si ǧanabat, tcucuf ṣṣura-s, ma d aqerru-s ur tcucuf ara. Tura nekkni neẓra belli ma yella yiwen yehlek, yezmer ad iruḥ ar tayammum. Nenna-t-id aṭas iberdan, ma yella d aḍad akkagi kan d amecṭuḥ, d ḥaǧa mecṭuḥ di lkur, yezmer ad yemseḥ fell-as yiwen, wagi maɛlic, ad ixdem ukk lɣusl, ad icucef, ad yemseḥ. Ma yella mecṭuḥ, ḥaǧa mecṭuḥ i d-qqaren lɛulama, imusnawen. Mais ma yella d aqerru complètement neɣ d iḍarren, wagi ad iteyemmem. Lɛebd i iwalan yehlek, yezmer ad yernu lehlak-ines, neɣ ur iḥellu ara, ur yettruḥu ara ad icucef à moitié. Ulac acucef-agi à moitié, ulaḥedd. Ad icucef kan ayen i yebɣa. Ala, ilaq ad icucef amek ilaq. Ma yella yehlek, atan iban. Ma yella yugad ad yehlek, atan iban ad iruḥ ad iteyemmem, ad icucef mi yezmer. Ma yella am nnaqsa-agi kul merra, yal merra, ad yernu, ad iteyemmem yiwen. Ad iteyemmem yiwen, u Rebbi yeǧǧa-d tayammum-agi. Tenna-k aseqsi nniḍen sɣur Ǧamila, taẓallit n lǧamaɛ, tettruḥ ar lǧamaɛ, tenna-k lfiraq gar win yettruḥun zik, nettat teqqar Leqran dinna, akked Wagi yella yiwen lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-yusan ɣef win iruḥen ar lǧumuɛa. Yenna-d win iruḥen, yeɛni, di lweqt aṭas, am win, yeɛni, yefkan alɣem. Yeɛni iṣeddeq s ulɣem. Mi win iruḥen mbeɛd cwiya, ama d-nini matalan nnefṣ n ssaɛa, disons, am win yeɛni yefkan tafunast. Win iruḥen mbeɛd, am win, ama d-nini un quart d'heure, am win yefkan axerfi. Armi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, am win yefkan tayaziḍt, armi d-yenna am win yefkan tamellalt. Win akken i qrib d lxuṭba. D aneggaru. D aneggaru-nni, winna iṣeddeq s tmellalt. Idan yella lferq. Yella lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-iqqaren belli ma truḥeḍ zik ar lǧumuɛa, tesɛiḍ lajer aṭas ɣer Rebbi subḥanu, truḥeḍ tewwiḍ-d nniya, u lǧumuɛa tesɛa ladab-ines, ad truḥeḍ s ssakina, ad truḥeḍ s lxucuɛ, ad truḥeḍ s ttawil, ad testeɣfreḍ Rebbi subḥanu, ad tḍelbeḍ ddeɛwat lxir, ad tedɛuḍ, wagi akk nniya, wagi irennun aṭas n lajer, win iruḥen ar lǧumuɛa, ma yella yeɣleḍ di ddurt-nni, ad yeḍleb Rebbi ssmaḥ, ma yella win ad yesteɣfer, d wagi d lmeɛna-ines, ami d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d: إن الله يكفر الذنوب من الجمعة إلى الجمعة. Si lǧemɛa ar lǧemɛa, Rebbi yettemsaḥ ddnub, ass-agi d lǧumuɛa. Donc, yiwen ma iruḥ, akked lmaɛani-agi akk i ilaqen, ad iruḥ s ttawil, ad yaweḍ ar dinna, ur yettjini ara medden, ad iruḥ izeddig, ad iruḥ à l'avance, ad yeqqim deg umkan-is, ad yeṭṭef tiɣmert, ad yeldi lmuṣḥaf, nnesxa, ad iɣer cwiya n wawal n Rebbi subḥanu ma yella yeɣra, ma yella ttwaliɣ ara mliḥ, kečč tettwaliḍ, keččini teẓriḍ ma yella d lḥaǧa yelhan, sqerb-it-id ar ɣur-i, sqerb-iyi-d ar ɣur-s, ma d ayen n dir, sbeɛd-it fell-i, akka ad idɛu yiwen. Wagi d lmeɛna-ines, axaṭer-nni Rebbi, amek i qqaren, yettfehham ama s teqbaylit ama s taɛrabt. Akka. Nruḥ alamma d aseqsi-ines wis sin ɣef lwuḍu, tenna-yak kif kif aseqsi-nni i d-yuɣalen, ma temseḥ kan ɣef iḍarren-is ma telsa iqacaren neɣ ala. Wagi, yeɛni, d ccerṭ nefka-t-id tura, ma yella d lmesḥ-nni d-nenna zgelina, ilaq yiwen ad yetweḍḍa, yesɛa ccerṭ, ad yetweḍḍa, une fois yekfa, ad yels tqaciren-nni. Mbeɛd ma d-yaweḍ ar lḥala anda ad d-yaweḍ ar iḍarren-is, ad d-iddem akka kra n waman, d akka kan, ad imseḥ s ufella-nsen. Wagi ilaq d ccerṭ i ilaqen, u ilaq ad ten-ikkes ma yexṣer lwuḍu, xaṭer ma yella yekkes-iten u yexṣer lwuḍu, ur yezmir ad ixdem lmesḥ fell-asen, ur yettemsaḥ ara fell-asen. Wagi nenna-d d rruxṣa, ilaq ad nemsefham belli Lqur'an yewwi-d lɛazima. U zik nekkni imɣaren, ur kas-tiniḍ lmesḥ-agi, akken ur steɛrif ara s-yes. Ɣef ayɣer? Xaṭer-nni netta yeɣra laya lqur'aniya, Lqur'an d wagi d-iǧǧa uṣuḥabi. Ad ixdem, ur yettemsaḥ ara fell-asen. Wagi nenna-d d rruxṣa. Ilaq ad nemsefham belli Lqur'an yewwi-d lɛazima. U zik nekkni imɣaren, ur kas-tiniḍ lmesḥ-agi, akken ur steɛrif ara s-yes. Ɣef ayɣer? Xaṭer-nni netta yeɣra laya lqur'aniya, Lqur'an d wagi d-iǧǧa uṣuḥabi. Ma yella f lɛaca, akkagi lweqt-agi tura iruḥ ad tt-iẓẓal. Ṣṣbeḥ ur tɣelli ara, xaṭer tettuɣal d akridi, d ṭṭlaba n Ṛebbi sebḥanu. Donc, ilaq yiwen ad s-yessefhem belli d akridi, u akridi ilaq yiwen d ṭṭlaba n Ṛebbi sebḥanu, ilaq ad tt-iɣer. Ma d lefjer, yeɛni snat trekɛin-nni, atan nenna-d tinna. Ma yella yekker-d uqbel ṭṭhur, ad tt-iẓẓal, ma yella ifat lweqt-is, truḥ. Tanemmirt, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ɣef yiseqsiyen-agi i d-terriḍ. Tanemmirt ar tedwilt-agi daɣen i d-tefkiḍ yid-neɣ i tṣebḥit-agi. Tanemmirt i wid i ɣ-d-isawlen, tanemmirt daɣen i wid ur nessaweḍ ara ɣ-ṭṭfen, ncallah ar tedwilt nniḍen ad ɛerḍen akkagi ɣ-d-ṭṭfen, u ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Qqimem di lehna d lxir. Tanemmirt.